Euleuh euleuh, ini teh cuma jalan aja, nggak mau ngobrol. Ya udah, nggak apa-apa. Kalau cuma jalan aja mah nggak usah ngobrol. Emangnya apa Babe Naim mau jual mobilnya, Pak? Katanya sih buat bayar ongkos naik haji begitu. Oh, buat naik haji? Iya. Purno Sutisna! Purnomo! Kabar penting apaan? Neng Ani lagi patah hati. Patah hati sama siapa? Sama Kang Asep. Tahu dari mana lu? Neng Ani sendiri yang cerita sama saya, Pur. Tadi waktu saya ditraktir bakso sama Neng Ani. Lu ditraktir bakso sama Ani? Iya, Pur. Masa kamu nggak percaya? Nih, cium. Masih ada bau baksonya. Hah. Bau jengkol. Masa sih, Pur? Padahal makan jengkolnya kemarin. Enggak. Im, mobil lu mau jual berapa? Ngapa lu nanya? Mau beli lu? Kagak. Memang belum ada naksir sama mobil lu. Enak aja lu, Rod, kalau ngomong. Yang datang udah banyak. Yang nelpon juga udah banyak. Gua aja yang belum cocok. Im, kita lu pergi haji sama siapa? Masa lu jalan sendiri ke sono? Ntar nyasar lu, Im. Rod, gua lagi mancing. Nah, dapet nih, dapet nih. Ikan seuprit. Bapak. Iya. Iya, Bu. Pak Sofian, saya pamit dulu ya. Iya, Mbak Isa, silakan. Surti juga, Pak, pamit pulang. Iya, Mbak Surti. Mari, Bu. Iya. Bapak, kenapa sih kita indak beli saja mobilnya Babe? Kita kan mampu. Lagian kita juga butuh. Bapak lagi nggak mood, Bu, ngebahas soal mobil. Bapak mau kemana? Bapak mau jalan-jalan, cari udara segar, kalian gerak badan. Dulu, waktu gua sama Sodek pergi haji, gua sama Sodek temenin bini masing-masing. Masa lu jalan sendiri? Ntar kalau lu sakit di sono, siapa yang bakal ngurusin lu? Kayaknya gede nih ikan nih. Im, lu kagak jawab pertanyaan gue. Rod, gara-gara lu berisik tau nggak? Ikan gue jadi kabur. Ikan lu kabur jangan nyalain gue. Memang aja lu kagak bisa mancing. Udah atuh Ji, beh. Ah, diem lu. Rod, gue kasih tahu ya. Gue lebih dulu kenal pancingan daripada lu. Udah, atuh udah. Ah, belum. Lu boleh kenal duluan emang pancingan. Tapi tuh pancingan lebih dekat sama gua. Kalau berantem jangan di sini. Iya nih, berisik aja dari tadi. Ih, euleuh euleuh, udah tuh udah beji. Ah, malu sama orang-orang, sama ikan juga. Ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anak Ai udah pulang? Udah, Nia main boneka dulu ya Ai. Iya sayang. Ai hari ini di rumah aja. Ini baru mau jalan-jalan Bun Bun, nyari angin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salim. Pak Sopyan, ngopi Pak? Iya, boleh. Beres. Tumben nih, lagi libur? Bukan, saya cuma sedang tidak ada jadwal mengajar aja. Oh, Saya bosen di rumah, istri saya berisik, minta dibeliin mobil terus. Wah, minta beliin mobil baru? Bukan, mobil second, punyanya Babe Naim. Mobilnya Babe Naim mau dijual? Katanya begitu. Euleuh, euleuh. Ini teh cuma jalan aja, nggak mau ngobrol. Ya udah, nggak apa-apa. Kalau cuma jalan aja mah, nggak usah ngobrol. Emangnya ngapa Babe Naim mau jual mobilnya, Pak? Katanya sih buat bayar ongkos naik haji begitu. Oh, buat naik haji? Iya. Nah, begitu tahu Babe Naim mau jual mobil, istri saya langsung nanya-nanya harga. Terus ngebujuk saya buat membelinya. Tiap hari dibahas. Saya ditanya-tanya terus. Kan saya pusing, Bang Salim. Makanya saya kabur aja ke sini. Oh, begitu. Halo Bang Salim. Halo Pak Sopyan. Apa kabar? Baik. Baik, Bang Harun. Kebetulan nih, saya ketemu sama Pak Sopyan. Kebetulan apa? Saya punya penawaran menarik buat Pak Sopyan. Penawaran apa, Bang Harun? Nah, gini Pak Sopyan. Babe Naim kan mau jual mobil tuh. Nah, saya mau tawarin ke Pak Sopyan. Barangkali Pak Sopyan tertarik. Pak Sopyan, kenapa diem aja? Ini kesempatan loh. Jarang-jarang dapat mobil dengan harga murah. Assalamualaikum, Ani. Waalaikumsalam. Pak Haji, ada apa? Iya. Kagak. Gua datang cuma mau mastiin semuanya beres. Lampu semua nyala. Alhamdulillah nyala. Iya. Air lancar. WC pada kagak mampet. Lancar, Pak Haji. Ya udah, Pak Haji masuk dulu. Sekalian aku mau ngasih sisa yang kemarin. Pak Haji bawa kwitansinya nggak? Iya. Bawa nih. Ya udah yuk. Pur, Ojak kemana ya? Dari tadi nggak kelihatan. Dia lagi sibuk ngeringin karpet punya emak. Karpet? Gimana ceritanya? Kata Ojak. Pur, gantian atuh Pur. Ya gak bisa lah, Tis. Yang nyampe sini duluan kan gue. Ya udah, biar adil sweet aja. Yes. Ayo Neng, sama saya aja. Berangkat. Makasih ya. Kalau ada apa-apa, telepon gua. Iya, Pak Haji. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, mau kemana, Det? Jam segini udah sepi, gua mau pulang. Pur! Kang Ijo! Prak, toprak, toprak! WAP! Os. Lu juga mau kemana, Bro? Jam segini udah sepi, gua mau pulang. Ya, gua sendirian dah. Minggir, minggir. Prak, toprak, toprak! WAP! Bang, tukang bubur apa tukang ketopraknya pada kemana? Udah pulang, Neng. Neng, Neng beli kue HP abang aja. Mau ya? Gak suka. Lim, warung lu rame kagak? Alhamdulillah, lumayan be. Iya. Syukur dah. Kalau gitu bikin kopi gua tuh. Be, Babe udah denger belum? Babe Naim katanya mau jual mobilnya tuh. Iya. Belum. Mengapa mau jual? Katanya sih buat tek aji. Iya. Cepetan dong ah kopinya. Iya. Tati pulang ya, Mak. Yaudah, jangan lupa ya bilang sama laki lo, cepetan kesini bawa karpet emak. Iya, Mak. Mak, saya juga sekalian pamit ya. Ya, barengan aja sama Tati pulangnya, ya. Tati mau pulang sendiri aja. Aku pulang dari rantau, bertahun-tahun di negeri orang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya. Gue denger mobil lu mau dijual ya? Iya. Emang apa? Mau beli lu? Iya. Kagak. Cuma nanya doang. Kalau kagak mau beli, kagak usah nanya-nanya. Iya. Buat ongkos naik haji ya? Bukan urusan lu. Naim, gue nanya baik-baik. Kenapa jawaban lu nyolot? Gimana gua kagak nyolot? Lu nanya begitu, gua tahu niat lu. Lu mau ngeledek gua kan? Ada apaan nih? Din, lu mau ngerebutin gua? Hah? Lu kira gua takutin? Kagak pakai lu jangan nyolotin ya. Masih sama gua ya. Udah, Be. Pak Haji udah pergi. Apaan lu? Udah. Stop. Laguan lu ya. Be, udah, Be. Pak Be, udah. Pak Haji pulang, Pak Haji. Pak Haji pulang. Awas lu, Din ya. Udah, Pak Haji. Udah, Be. Udah, Be. Sabar, Be. Orangnya udah pergi. Ini darah gua mumbul aja lagi. Karpetnya kenapa, Bang? Habis abang cuci. Tadi pas pulang dari laundry, jatuh dari motor gelinding. Terus ujungnya basah nyebur ke got. Oh. Lu kenapa? Capek. Ya, Mak. Karpetnya lagi dijemur sama Bang Ojak. Kata Bang Ojak, karpetnya jatuh, ngegelinding, terus ujungnya kecebur got. Mak. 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 Mas Pur. Mak mau ngecek? Iya. Ya, Mak helmnya. Alah, udah deket. Nggak usah pakai helm-helman. Buruan. Be, sabar dikit kenapa sih, Be? Babe kan udah tua, ntar kena darah tinggi, Be. Din, gua kagak perlu nasihat lu. Si Murad sama si Sodik emang udah keterlaluan banget. Dia sering ngejatuhin harga diri gua. Oh, napa toh, Be? Pak. Ya ampun. Ojak, karpet emak lo jemurin nih got. Masya Allah, nih karpet udah 2 minggu emak laundry kagak kering-kering. Begitu udah kering lo ceburin nih got. Lo mikir kagak sih?